Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа иҩныҩуеит аиашьаратә жәларқәеи ҳареи еицаҳзеиԥшу апроблема, ахатәы бызшәа ахамырхәара. 33 инареиҳауп Даӷьсҭан иҟоу абызшәақәа. Урҭ рахьынтә 11 аҳәынҭқарратә статус рымоуп. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Зулеиха Агавова лықәгылараҿы дазааҭгылеит имҩаԥылгаз асоциологиатә ҭҵаара. Зықәра еиԥшымыз ауаа ирылҭон хы-зҵаарак: актәи, иарбан бызшәоу ҳазшаз шәызлаиацәажәо, аҩбатәи, иарбан бызшәоу аиҳабацәа шәызларацәажәо, ахԥатәи, шәгәы анеиҟарам, иарбан бызшәоу шәызлацәажәо. И поэтому многие, конечно, подруги, это не кумычки, не аварцы, не все, разные нации, они разговаривают на русском, естественно. И с родителями тоже было такое, что на русском, потому что у нас очень много смешанных браков. И поэтому, чтобы, да, каждая мать хочет впитать свой язык, но отец тоже. Я сама знаю такую семью, где мама, например, лезгинка, отец кумык. А отцу как бы, как это слово красиво сказать, и не обидно, но он не даёт матери, чтобы она привила свой лезгинский язык. Представляете? Ему кажется, это, как это так? Он же, ну, ребёнок, сейчас по паспорту не пишут, что кумык, авар, лезгин. Он же кумык, почему он должен знать лезгинский язык? И вот моя коллега со школы, она говорит: «Мне так тяжело привить свой язык, потому что мой муж не хочет и слышать дома эту лезгинскую речь». Амилаҭ маҷ рбызшәоума, иду ртәоума, иарбан бызшәазаалакгьы ианыԥшуеит изтәу ажәлар рҭоурых, ашәышықәсақәа иргәылганы иааргоу рҵас, рқьабз, рдоуҳа. Уи ажәлар зеиқәырхара рылшаз ҭынхуп. Иқәгылоз зегьы ражәахәқәа гәылҭәаан аҿырԥштәқәа рыла. Абаза бызшәаҿы арҵара аметодологиатә терминологиа ашьақәгылара иазкны дықәгылеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Билиаль Хасароков. У нас есть очень хорошая традиция, оставленная старшим поколением. Это переводы отрывков произведений братских народов, в первую очередь. Это и адыгейская литература, и кабардинская литература, и черкесская литература. Ну, понятно, что и с русской литературы тоже есть переводы. И они изучались в рамках программы, школьной программы по литературе, эти произведения. И самым наглядным примером в этом отношении является учебник абазинской литературы из тех, что я смог найти. Сейчас мы решили заняться ещё историей учебников. Из тех, что я смог найти, это абазинская литература, учебник по абазинской литературе для 10 класса 1976 года издания. Там ещё были заложены и абхазская литература, и кабардинская литература, адыгейская литература, карачаевская, ногайская, по одному. Ашьҭыбжь ҿырԥшратә ҟаҵарбақәа аԥсуа бызшәаҿы. Ари ажәахә лусумҭоуп аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аспирант Рада Барцба. Уи лкандидаттә диссертациа иатемоуп. Аԥсуа бызшәаҿы ари ахырхарҭа иазку аусумҭақәа маҷуп. Сара салахәуп иахьатәи аконференциа, ари имҩаԥысуа аконференциа, ҳәарада, даара интерес аҵоуп ҳара ҳзы, аспирантцәа ҳзы сҳәар алшоит, избанзар араҟа иахцәажәоит еиуеиԥшым атемақәа, уи ҳара азҿлымҳара раҳҭоит, ҳәарада, анаҩстәи ҳусура аҟынгьы ацхыраара ахьҳанаҭо ыҟоуп. Иалкааны сара стема атәы сҳәозар, уи иазкуп ашьҭыбжь ҿырԥшратә ажәақәа аԥсуа бызшәаҿы. Иара атема ахаҭа сара скандидаттә диссертациа атемоуп, уи аганахьала аус адызулоижьҭеи уажәшьҭа шықәсқәак ҵуеит. Жәларбжьаратәи аконференциа аартраан имҩаԥган апленартә еилатәара, анаҩс аҩбатәи азбжазы ҩ-секциак абызшәеи алитературеи афольклори рыла аусура еиҿкаан. Аԥсуа-адыга филологиа центр ахықәкы хада дара ҳаиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәеи ҳареи ацентр иашьашәалоу уахьтәи ареспубликақәа рыҟны иаԥҵоу ацентрқәеи ҳареи аусеицуразы ҳрылсны, нас Ҟабарда-Балкариа акәзаргьы, Адыгеиа акәзаат, Ҟарачы-Черкесск акәзаат, ҳрылсны аиқәшаҳаҭра аусеицуразы аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳәеит. Анаҩс иааиуаз ашықәс 2013 шықәса рзы ацентр зыхьӡ аху Владимир Платон-иԥа Анқәаб диижьҭеи 95 шықәса ҵуан. Убри ииубилеитә рыцхә иамаданы даргьы рхаҭарнакцәа, ҳаиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәа ааԥхьаны, иара иахьа иахьӡу ахьӡала ихацыркын актәи. Убысҟан ҳаицәажәеит есҩышықәса имҩаԥаҳгаларц убри атемала аконференциа, избанзар аԥсуа-адыга жәлар шьаҭак злаҳамоу ала, насгьы ҳбызшәа еиқәырхара излахымԥадатәу, ианакәызаалак иактуалтәу азҵаарақәа, иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа изларуаку ала, ԥсыхәа зламоу ала, аиқәырхарагьы азнагара, арҵара уҳәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа ҳаицрылацәажәаларц азы. Иааизакны аконференциа мҩаԥысуан ҩымш. Аҩбатәи амш азы ауниверситет аҿы имҩаԥган аҟабарда-черкес бызшәазы алекциа. Уи мҩаԥылгеит Ҟабарда-Балкариатәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаԥҵоу Цыпинов ихьӡ зху адыга культура ацентр анапхгаҩы Мадина Эзаува. Анаҩс Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа-адыга афилологиа ацентр аҟны Ахра Анқәаб иусумҭақәа реизга еидызкыло ишәҟәы ӡырган. «Феномены литературного пространства» ҳәа урыс бызшәала иаԥҵоу ари Нхыҵ Кавказтәи иқәынхо ҳаиашьаратә жәларқәа, ашьхыруа жәларқәа ирхаҭарнаку ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа ирызкны сусумҭақәа реизгоуп. Раԥхьатәи сҭыжьымҭа, сусумҭақәа еидызкыло урыс бызшәала. Иҟоуп аԥсышәалагьы, аха урҭ нас аамҭа аҽҳнарбозар акәхап. Аҳәарада, аԥсуа-адыга филологиа центр аҳәынҭқарратә университет аҿы иаарту Нхыҵ Кавказтәи раԥхьа инаргыланы жәлар шьҭрак, жәла хылҵшьҭрак еицызмоу адыга жәларқәа мацара ракәымкәаны, иара Нхыҵ Кавказ иқәынхо егьырҭгьы иаҳҳәап, ауаԥсаа ракәзааит, Дагестан иқәынхо ажәларқәа ракәзааит, дареи ҳареи ҳаимадара арҿиароуп, ахықәкы хадақәа ируакуп ацентр. Убри аҟнытәи убрахь ҳныҟәарақәа, урҭи ҳареи ҳаиқәшәарақәа, егьи ҳаимадарақәа, ҳаибабара уҳәа абарҭқәа ирызкуп ҭҵаарадырратә усумҭаны. Рхы иадырхәар ҟалоит. Аус мҩаԥгатәы еиҿыркааит афилологиатә факультети Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа-адыга филологиатә центри. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.